Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen ass-akini, diɣenni i tikkelt nniḍen, bac ad d-nawi isallen ineggura n wass-agi n lḥedd, 27 furar 2022. Ad d-nawi surtout ɣef temlilit i d-itteddun tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, d timlilit ad tishil kra imahat i la JSK, umbeɛd ad d-nawi d acu i d ssebba. Ad d-nawi ɣef ugeffur i d-yuɣalen, yuɣal-d kra ugeffur, meɛna yewwi-d iɣeblan yid-s, xas akkenni yuɣal-d ugeffur d lɛali di lqaɛa, acḥal ayakini, cehrayen ayakini, neɣ akteṛ n cehrayen ayakini ur nwala ara timiqwa ugeffur, ur d-llant ara, neɣ lehwa, kul yiwen amek i s-yeqqar. Ass-akini yuɣal-d, d acu yegra-d kra iɣeblan, ladɣa llan-d ibexxixen deg iberdan, gar-asen yiwen i d-yellan di ṣṣbeḥit, d'ailleurs ad nebdu s-yes, s l'accident akini i d-yeḍran deg ubrid n Draɛ Ben Xedda alamma d Tizi Wezzu, deg umkan iwumi qqaren Buɛid, iḥudd Rebbi, llan d les blessés kan, mačči, ur d-glan ara s lerwaḥ. Donc, yeḍra-d l'accident, c'est un dérapage, akka d-tettwalim ɣer deffir-i, surfet-iyi ad d-sekneɣ tteswira-yakini akken ilaq ad tt-id-twalim. D tteswira i d-tefka la protection civile, bien sûr, tefka-tt-id anda i d-tettbin, akka d-twalam ar dakini, twalam-ten, ineqlab le fourgon akini deg umkan iwumi qqaren Buɛid, azal n 10 n yemdanen yettwablisin, u setta cukin, donc wwin-ten akkit ɣer sbiṭarat bac ad dawin, ad ten-walin, bien sûr, ad walin lḥala-nsen. Acu ɣef i d-ittili wayakini? Teẓramt acu ɣef i d-ittili wayakini, axaṭer ticki ur d-yelli ara ugeffur acḥal n wussan, umbeɛd yettili uɣebbar, aɣebbar-nni yettɣima, imi ara d-yewwet ugeffur, aɣebbar-nni yettarra-t d aluḍ. Ma yella un fourgon neɣ un bus neɣ takeṛṛust neɣ d, amek i s-qqaren, d akamyun, ma yella ladɣa ur yesɛi ara ṛṛwadi iṣeḥḥan, yeshel ad iḥnucceg neɣ ad idirapi, ad iḥnucceg, u ad d-yawi akkagi, ad yuɣal d abaxix n ubrid neɣ un accident. Akka i d-ḍerrunt tlufa. Donc, iḥudd Rebbi, bon, d les blessés, ula d wikini, ad ten-icfu Rebbi s lɛejlan. Voilà, nna-yas ad nebdu ɣef wayakini, uqbel, bien sûr, ad nɛeddi ɣer terbaɛt n la JSK i yettheggin i temlilit, tuɣal ass-akini terbaɛt n la JSK ar uheggi n temlilit-ines akked Sṭif, dinna di Sṭif, ilmend n wass wis 19 tilɣuɣa, neɣ d ass wis sin tuɣalin. Donc, ad d-tili, akken teẓram, ass n larebɛa ɣef 6 n tmeddit, donc ass wis sin n meɣres ara d-ilin. Tirebbuyaɛ nniḍen ad urarent akkit ass umenzu n meɣres, menɣir tid les matchs reportés, ad yili imahat CRB akked Qsenṭina, yezmer lḥal ad ireporti. Tin diɣenni n la JS Ṣawra akked Biskra, yezmer lḥal ad tt-reportin diɣenni. Ma d tin la JSK ad tt-uraren ass wis sin n meɣres. Ass wis sin n meɣres, anda la JSK normalement ad terzu ar dihina, ɣer Sṭif, dans un contexte, ma t-id-nini akka, yiwet n tegnit di lfayda-s, tagnit akken qqaren, ticki yiwen tiswiɛin, ma yella axṣim-ik yekcem deg iɣeblan, keččini ara irebḥen deffir iɣeblan-ines. Sṭif tekcem deg iɣeblan, gar tamezwarut llan d iɣeblan gar yimḍebbren, umbeɛd yeqqel d iɣeblan gar yimḍebbren d yimyuraren ur yettwaxellaṣen ara. Tura yeqqel yessaweḍ même ɣer le staff technique, axaṭer yebḍa, bḍan, d ayen i yessawḍen ass-akini, yeffeɣ-d yiwen wulɣu, ur t-nvirifya, ɛla kulli ḥal, aṭas i d-yewwin fell-as, ulɣu-yagi d-tettwalim ar deffir, anda iban-d belli anemhal amatu n, donc, tarbaɛt-akini n Sṭif, yefra-tt akked le staff technique, ɣef uqerruy-is Lkuki, Nabil Lkuki, d atunsi, voilà, ad mfaraqen s rrḍa, s rrḍa, donc à l'amiable ara ruḥen. D acu kan, le contexte ad ruḥen, yeffeɣ-d ass-akini, lmeɛna-s lweqt ideg ad d-taf asleɣmay ajdid ara d-yerzun ɣer dakini, ama di tmura n berra, ama dakini di tmurt, ilaq-as kra n lweqt bac ad iheggi timlilit ara ileɛben d terbaɛt n la JSK. La JSK di tama-s, tura attan tban-d belli ur tesɛi ara iɣeblan akka am ayen d-yellan uqbel. Lweqt ideg Sṭif, donc, yella-d uɣbel akini, rnu-yas aɣbel tuɣalin, syina ad ilin ɛyan yimyuraren, uraren akken teẓram timlilit Tefriqt, ass n 25 akini i yuraren dina di l'Afrique du Sud, Amazulu, texṣer-d terbaɛt akini yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, attan tura Sṭif teklasi le groupe B deg umkan wis tlata. Donc, tout est favorable i la JSK bac akkenni le moral, ad yili le moral di terbaɛt n Sṭif, ur yeǧhid ara mliḥ. Donc, tesɛa aṭas n leḥwayeǧ ara yilin ɣer tama n la JSK. Donc, ad t-id-nɛiwed, démission, mačči d démission, d amfaraq s rrḍa, donc résiliation à l'amiable du contrat gar terbaɛt n Sṭif akked le staff technique-ines, ɣef uqerruy-is Lkuki. Donc, asleɣmay Lkuki, tagi d yiwet. Tis snat, iɣeblan akk i concentré-n di Sṭif, ladɣa gar yimyuraren akked la direction, ur ttwaxellaṣen ara. Acḥal ayakini ttreklamin, win ireklamin, umbeɛd kecmen deg uɣeblan, nesla belli ttawin-d les huissiers de justice, llusiwat, bac kul yiwen yettsurbi i wayeḍ, kul yiwen yeṭṭalab lḥeqq-is. Ladɣa yiwen umyurar deg-sen, akken teẓram. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Dɣa imi d-nudder akka tirebbuyaɛ nniḍen, ad d-iniɣ kan belli iḍelli turar terbaɛt n la JS Ṣawra akked Littiḥad. Taggara tuɣal-d la JS Ṣawra s match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, donc la Coupe de la CAF. Mazal kan la JS Ṣawra d nettat kan i yetturaren di la Coupe de la CAF. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Di tama-s la JSK tamezwarut, lḥalat, elle s'améliore, elle s'améliore, elle s'améliore akken itlaqa, imi, surfet-iyi, imi en plus tuɣalin le public, xas akkenni mačči aṭas, xas akkenni mačči akken i tebɣan imahat yimferǧen yemxalafen, meɛna déjà c'est le retour du public, d lɛali-t i la JSK. Diɣenni la direction n la JSK texdem lmeǧhudat-ines bac ad d-yuɣal le public. Nerza, newwi-awen-id ttṣawer, c'est avec plaisir i rziɣ ad tent-id-awiɣ. Bɣiɣ kan, ɣef winna imi rziɣ, uɣeɣ-d atiki, kecmeɣ, ilaq kan ad ẓren kra, jamais, jamais ruḥeɣ nekkini ṭelbeɣ ad kecmeɣ mebla ma ur sɛiɣ ara ttawilat i s ara kecmeɣ ɣer stade 1er novembre. Daymen ttruḥuɣ s la carte de presse-inu, s, amek i s-qqaren, s l'ordre de mission-inu. Jamais yiwen iqerreɛ-iyi-d neɣ yenna-yi-d dihin da neɣ da. Wagini c'est une réponse, yiwen akken i d-yuran un commentaire di yiwet la vidéo, ataya yella wi yekksen abrid ad kecmeɣ ɣer unnar umenzu novembre. Aɣbel-inu kan i d-yeggran seg tineggura-yakini, ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ ɣer unnar umenzu novembre, ɛyiɣ, d amɣar. Ttḥadareɣ iman-iw, ur zmireɣ ara ad ṣebreɣ, ad qqimeɣ arma ifuk lmatch. Wama une mi-temps déjà bezzaf fell-i. Donc, ttabaɛeɣ à distance, d waki kan ilaq ad t-id-iniɣ akkagi. Niqal ttruḥuɣ, à un certain moment, ttɣimaɣ dinna, ad qqimeɣ une mi-temps, ad d-ffɣeɣ. Imi ara ruḥeɣ ɣer dinna, acḥal d abrid, wwiɣ-awen-id ttṣawer, nezmer ad tent-id-sɛeddiɣ mbeɛd, ad tent-id-jebdeɣ i les archives-inu, mais ur zmireɣ ara, ttḥadareɣ iman-iw. Mačči tura zemreɣ, mais ttḥadareɣ iman-iw, ur ttforṣiɣ ara iman-iw, parce que ẓriɣ wwḍeɣ ɣer lḥala ilaq ad ḥadreɣ iman-iw, ulac wara k-iḥadren nniḍen. Mais ad s-yini yiwen, yella wi d-iqerrɛen, yella wi d-yennan ur tkeččmeḍ ara, neɣ yella win i yi-interdin ad kecmeɣ ɣer unnar umenzu novembre, xaṭi, s lekwaɣeḍ-iw ad kecmeɣ bla mziyat yiwen. Ticki bɣiɣ ad ruḥeɣ ad awiɣ lekwaɣeḍ-iw, ad kecmeɣ bla lemziyya n yiwen. Ama zik, ama tura. Ad t-id-nini akkagi. Les journalistes keččmen, ttawin lekwaɣeḍ yid-sen, keččmen, ttkontrolin-ten, sinon d lḥeqq-is, ad s-id-fken ayen, ttawil, ad yekcem, d lḥeqq-is. U i leɛmer i ẓriɣ, mačči ḥaca nekk, wala wiyiḍ, ḥaca wid yettuqamen akka, bien sûr, llan wid imi ahat ur ten-ǧǧan ara ad kecmen, ma yella ur sɛan ara ttawilat, lḥeqq, ur sɛan ara lḥeqq bac ad kecmen, ad ilin imi ahat kan akka c'est des bricoleurs, la presse, Allah ɣaleb, ur sɛan ara une couverture de presse, donc ur keččmen ara. Donc, ad t-id-iniɣ akka, ad t-id-sfehmeɣ, winna i d-yettawin, aṭas, acḥal d yiwen, ad d-ismekti akkagi, ataya flan yegzem, yekkes-iyi ad kecmeɣ. Yella lqanun. Un journaliste, si on l'empêche, yesɛa lekwaɣeḍ, yesɛa, ad déposer plainte, ad d-yawi lḥeqq-is, u yernu ur d-ḍerrunt ara, neẓra ur d-ḍerrunt ara. Llan wid imi ahat yellan contre une direction neɣ tayeḍ, mais ad iruḥ, ad s-llin tiwwura, yesɛa lḥeqq ad yekcem, ad yekcem. C'est comme ça. Ḥaca wid iḥemmlen les avantages i d-yeqqaren lehdur akini. Donc, voilà, c'est une mise au point, ad tt-id-iniɣ. Tura ad nuɣal ɣer la JSK, la JSK ass-akini txebber-d belli Yasin Meddan akked Muḥemmed Xelfawi, i d-tettwalim akka ar dakini. Surfet-iyi. Surfet-iyi, ad ten-id-sɛeddiɣ. Donc, Yasin Meddan akked Xelfawi i d-tettwalim akka ɣer deffir-i, uɣalen ass-akini ɣer les entraînements, beɛd acḥal ayakini i ɣaben, bien sûr, blessin, donc ils reprennent du service, bdan xeddmen les exercices, nettmenni-asen, bien sûr, ad ḥlun s lɛejlan. Voilà. Donc, diɣenni di teffeɣ-d tteswira-yakini, diɣenni n tuɣalin ass-akini ɣer les entraînements, akka tt-id-tettwalim dakini, toute l'équipe terza-d ɣer unnar umenzu n novembre, anda ttheggin i temlilit-akini i d-itteddun gar la JSK akked Sṭif. Voilà, d waki kan i bɣiɣ imahat ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Ulac, il n'y a pas beaucoup d'informations ass-akini, akken teẓram, iɣeblan ussan-akini ssawḍen, c'est d iɣeblan planétaires, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, akken teẓram, yella uɣbel akini n lgirra yekkren, lgirra di l'Ukraine, anda Rrus tekcem ar tmurt akini, tekcem s ttawil n lɛesker. Acuɣef Rrus tenna-yak, twala sɛan leɛqud n way gar-asen acḥal n lesnin, même d l'OTAN, d Marikan, d l'Union européenne, llan leɛqud iqdimen, meɛna tteddun, tamurt akini n l'Ukraine, ad yili tteddun bac ad ǧǧen l'OTAN, neɣ l'OTAN, ad d-awin ɣer tmurt-nsen ttawilat imahat yettmenasin tamurt n la Russie. Ad iniɣ kan diɣenni, ilaq imdanen ad ẓren la culture générale d lɛali, yiwen ad as-yissin ɣef tmurt akini l'Ukraine. Anti d l'Ukraine? L'Ukraine aki zik qqaren-as, zik akk-ya qqaren-as la petite Russie. La petite Russie. Lmeɛna-s tesɛa ttarix ameqqran icudden ɣer tmurt n la Russie. Qelbut, ruḥet ad d-tqelbem, ad d-teɣrem ɣef l'Ukraine, ad tafem nettat d la Russie presque yiwet. D acu, tella une partie i d-izgan ɣer lɣerb n l'Ukraine, heddren le langage neɣ tutlayt n l'Ukraine, l'ukrainien, voilà. Donc, ma d tama nniḍen, lketṛa n tmurt akini l'Ukraine heddren tarusit. D Irusiyen, qerben ar winnat, mi d acu, i ttarix, tekker-d, tiswiɛin tekker-d d tameqqrant, l'Ukraine d tameqqrant, tiswiɛin d tamecṭuḥt, lgirrat, les rois, tettbeddil akkagi, armi d asmi i teqqel akkagi d l'Ukraine, tesɛa les frontières akini, et cetera. Zik tettabaɛ l'Union soviétique. Asmi l'Union soviétique, bon, tettabaɛ sous l'influence, hein, donc sous l'influence de l'Union soviétique. Donc, c'est une république gar les républiques yettabaɛen l'influence de l'Union soviétique, neɣ imi qqaren l'URSS. Asmi l'URSS dayen teṭṭerḍeq, yegra-d dinna, tettemyil ɣer l'Occident, d acu, une partie tettmil ɣer la Russie, teqqim d la Russie. Tineggura-yakini yeḍra-d wayen d-yeḍran, lxilaf deg mi d-yeqqel, surtout uselway-akini n tmurt n l'Ukraine, deg mi d-yeqqel, yebɣa vraiment ad irekkeḍ kullec, ad yawi tamurt-is ɣer lǧiha n tmurt akini, tmura n l'Union européenne neɣ l'Europe occidentale. Dayen ur teqbil ara la Russie, tenna-yak, twala ma yella wwḍen-as-id ar učamar-is, ad s-id-awin les missiles, ayennat, umbeɛd ad tili c'est une influence fell-as, c'est une menace, akka i tt-fehmen. Voilà d acu i yeḍran. Bien sûr, tura wi yettxelliṣen d ccɛeb i yettxelliṣen, ama d les soldats n Rrus, ama d wid n l'Ukraine, ama d imezdaɣ n Rrus, ama d wid n l'Ukraine, bien sûr, mais acuɣef akkagi? Parce que les intérêts économiques d imeqqranen, ɣef wayakini d aya i yessawḍen ɣer lḥala-yakini, les intérêts, l'influence, llan wid ur sen-id-uqiɛ ara, ur xeddmen ara lmizan i wayen xeddmen, diɣenni ya tiswiɛin ad ilin akka des conventions, des traités internationaux, ad d-yekker yiwen tiswiɛin ad yebɣu ad ten-ibeddel neɣ ad ten-yerkeḍ, umbeɛd yettekkar-d wayen d-yettekkaren. Tura d acu i nwala? Nwala belli timura n l'Europe akked l'Occident en général, bien sûr, bedden d l'Ukraine, ur qbilen ara akeččum akini n Rrus ɣer tmurt n l'Ukraine. D acu kan, nekkni mi ara nwali akkagi, netɛeǧǧib acuɣef nutni ttruḥun keččmen ɣer tmura, kecmen ɣer la Libye, kecmen ɣer Lmali, kecmen ɣer l'Afghanistan, kecmen ɣer l'Irak, ɣer la Syrie, anda waɛan kecmen. Mebla lqanun, mebla ayen. Wwin les forces, force internationale en avant. Donc, yessaweḍ tura le monde akkagi, d le monde n lqewwa. Win iweɛɛan kra, ad yerkeḍ wayeḍ. Tura nekkni, bon, ur nkeččem ara bac ad as-nini ad neddu d tama neɣ d tama, mais ad d-yaweḍ lweqt, obligé ad tedduḍ d tama neɣ mačči d tama, axaṭer lgirra, ma teṭṭerḍeq, surtout mi nesla akkagi Vladimir Poutine yenna-d ɣef leslaḥ anaɛur, ihḍer-d ɣef leslaḥ anaɛur, c'est-à-dire ma ḥerṣent tmura-yakini n l'Occident, atan ad ɣelqen-as akk ayen yeɛnan l'espace aérien, l'avion-wat akk n Rrus, ɣelqen-tent, as-ɣelqen idrimen, as-ṭṭfen idrimen-is, c'est vraiment, c'est une guerre, c'est une vraie guerre. Netta tura, ur teẓriḍ amek yezmer azekka s leslaḥ anaɛur-ines ad yewwet une capitale, ad yewwet, yezmer, tezmer ad teḍru, ma tewwet tella-d tinna, wid ad d-répliquin, umbeɛd acu ara yeḍrun, lgirra ad tamɣur, ad tekcem akk timura, umbeɛd lmakla, ansi ara d-tuqem, imdanen mecɣulit di lgirra d winnat, amek les déplacements, les vols, lbaburat, ad tt-iqil Rebbi. D aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ, wakini c'est le scénario catastrophe ma yeḍra-d. Ma yeḍra-d akka ad myewwaten s leslaḥ anaɛur, ça va être vraiment une catastrophe i le monde entier. Ixaṭer d-iǧǧ later diɣenni di lɛalaqat gar tmura, umbeɛd tamurt ad tewwet ta, qreɛ kan tura, qarɛut, yeɛni, il faut s'attendre, il faut s'attendre. Di tmura nniḍen n ddunit, ad d-tekker yiwet ad tewwet tayeḍ, axaṭer tura, c'est un jeu d'influence ara iweqɛen, bac akkenni kul yiwen ad d-yesbedd tama ar tama-s. Tura, kullec lmakla ad taɣlay, le pétrole déjà yuli, mais ma yuli le pétrole, ad yali, uya d ayen i d-nettawi, akka am nekkni nettawi-d kullec di tmura n berra, yezmer lḥal ad yali diɣenni, yezmer lḥal ur tettafeḍ ara ad d-taɣeḍ. Donc, voilà, ça risque de dégénérer, ad truḥ ɣer la famine, ayen ad tt-iqil Rebbi kan, d aya kan ara d-nini. Donc, voilà, d acu ar wanda i tezmer ad aɣ-tawi lgirra-yakini n l'Ukraine akked Rrus, ça risque de se développer. Ur d-qqareɣ ara, ncallah ur tettdéveloppe ara. Ass-akini atan bdan heddren des pourparlers neɣ des négociations di tmurt i d-yezgan rrif l'Ukraine, rzant les deux délégations. Est-ce que tura l'Ukraine ad stenyin d acu ara sen-tini Rrus, axaṭer ma yella Rrus ur qbilen ara d acu ara sen-ferḍen, ad kemmlen lgirra. Nesla-yas i uselway n tmurt n Fransa, ẓran xir-nneɣ, mais ayen d-yenna i tmurt-is, yenna-d snat leḥwayeǧ. Yenna-d tamezwarut, lgirra-yakini ad tḍul, ça veut dire lɛalaqat fesdent tura gar l'Europe akked Rrus, lgirra ad tḍul. Tis snat, imi d-yenna lgirra ad tḍul, yenna-d ad tesɛu l'effet ɣef temɛict-nneɣ. Tamɛict-nneɣ, lmeɛna-s d sselɛa, kullec ad yali, wi zemren, win ur yezmiren ara yečča-t Fox, akken qqaren imezwura-nneɣ. Nekni, bien sûr, ula d nekni i d-taweḍ tyita, mais wid ara d-taweḍ tyita mliḥ, akka déjà, bien sûr, d atmaten-nneɣ yettɛicen di lɣerba, voilà, wid yettɛicen di lɣerba, les premiers à payer, bien sûr, d nutni, axaṭer d nutni yesahlen, mačči d timura-nsen, d nutni yesahlen i ustixer i lxedma, i kul ḥaǧa, d nutni i yesahlen di tmura-yakini n berra. Voilà. Nekni nettmenni-yasen, ncallah, ad d-ters talwit s lemɣawla, kul yiwen ad yuɣal ɣer leɛqel-is. D acu kan, imi ara twaliḍ d acu i d-décidin l'Union européenne ɣer tmurt n Rrus, d ayen yessexlaɛen. Ad tiliḍ keččini tesɛiḍ idrimen di lbankat n tmurt akini n l'Europe, du jour au lendemain ad k-ṭṭfen idrimen-ik, du jour au lendemain ad k-ɣelqen, ur tezmireḍ ara ad teddiplasiḍ. Llant ula d tiwaculin, ama n Rrus, ama n Marikan, ama winnat, llant tay tmurt-a, tay tmurt-a, tebɣa ad teddiplasi, ɣelqen, ur tezmireḍ ara ad teddiplasiḍ ur tezmireḍ ara ad teddiplasiḍ s l'avion-wat. Donc, c'est un vrai problème. D waki kan i nezmer ad t-id-nini, ad wen-iniɣ, ad d-ifk Rebbi talwit, ncallah, ncallah tilufa ad d-uɣalent ɣer webrid. S wayakini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.